Si quieres hacer tus videos más interactivos, estos son 7 sonidos que deberás utilizar. Y la mejor parte es que lo puedes tener completamente gratis sin poner en riesgo tu computadora. Para esto vamos a abrir CapCut, nos vamos a la sección de audio y en efectos de sonido encontraremos la mayoría de estos. Para empezar tenemos el famosísimo wash, es el que se utiliza para esas transiciones de inicio de video o mitad de video. Luego, si pretendes hacer unas introducciones diferentes, puedes utilizar el Car Race Break, el cual no lo encuentras en efectos de sonido sino en música. Luego tenemos un Deep Wash, que es el que utilizamos como para darle unas transiciones más profundas.